Pronksi tänav muutus kahesuunaliseks. Algas ka Vana Kalamaja tänava rekonstrueerimise järgmine etapp, mis mõjutab liikluskorraldust Toompuieste ja Nunne tänava ristmiku ümbruses kuni maikuuni. Kevadel peaks seal olema töö lõpetatud ja siis juba saab suuremas osas kui praeguse tee liiklusele avada. Tallinna parim noorsootöötaja on Eveli Pajula, kes töötab Valdeku noortekeskuses. Tema eestvedamisel loobuti ühekordsetest nõudest ja vähendati printimist noortekeskuses. Väga eriline tunne, sest et aasta noorsootöötaja ei ole ma lihtsalt ise, sest ma olen, vaid see tähendab, et keegi on mind märganud. Tere õhtus, sõbrad, esmaspäev, 20. veebruar, Tallinna uudised. 1. aprillist lisandub väiksemate kortermajade ja eramajade elanikele kohustus hakata eraldi koguma biojäätmeid. Biojäätmed alla kuuluvad. Toidu tegemisel tekivad köögi- ja sööklajäätmed, kui ka aiatöödes tekivad aia- ja haljastusjäätmed. Täpsemalt muudatustest saate lugeda pealinna ajalehest ja veebist. Biojäätmete liigiti kogumist takistav faktor siiani on olnud lihtsalt mugavus. Ka ruumipuudus, huvi puudumine ja teadmatus, mida biojäätmete hulka täpsemalt liigitatakse. Mis täpsemalt siin hulgas on? Kas see on biojääde? Jaa, kõik salfrätikud ja ütleme pabertaskurätikud on kõik need, mis võib siis visata biojäätmete hulka. Need lagunevad väga hästi seal ära ja seovad ka niiskust. Ja loomulikult kohvipaksud. Ja loomulikult ka kohvipaksud, jaa. Et siin ongi mul alles jäänud kohvipaks, mille koht on ka siis biojäätmete hulgas. Et see läheb samamoodi siia. Aga siin on mul pakendid, kuhu lähevad kõik plastpakendid, metallpakendid, klaaspakendid. Siin on mul paber ja papp ja siin on mul see kaolme. Käesoleval aastal jagatakse kõigile soovijatele biojäätmete 7-liitrised kogumisnõud koos infovoldiku ja komposteeruvate kogumiskottidega. Need, kellel hetkel veel ei ole biojäätmete liigiti kogumest, et need peavad siis võtma ühendust enda jäätmevedajaga. See on sama jäätmevedaja, kes siis viib ära neid segaolme jäätmeid ja igas linnaosas on siis kindel lepingupartner. Et võtta ühendust ja teha siis lisaleping sinna juurde, et siis biojäätmeid siis üle anda. Ja samamoodi selle mahuti saab siis ka sise osta suuremad kortermajad või siis rentida oma jäätmevedajalt. Kas see tähendab siiski seda, et lisakulutused tulevad? Lisakulutused natukene tulevad, aga natuke ei tule ka, sellepärast, et biojäätmete äravedu on praegu poole soodsam, kui on segaolmejäätmete oma. Ja näiteks 1. aprillist Mustamäe piirkonnas lausa 75% soodsam. Nii et tegelikult, kui me kogume liigiti, on meil biojäätmed poole soodsamad kui segaolmejäätmed. Paberi ja kartongi äravedu on tasuta ja pakendite äravedu on tasuta. Ehk siis, mida rohkem ma liigiti kogun, seda vähem jääb mul segaolmejäädet ja seda väiksem on mul arve. Kes pole veel kogumisnõud saanud, võtku ühendust enda linnaosavalitsusega. Tallinn jagas tunnustust noorsootöö tegijaile. Tänavu oli nominente 68. Viiele laureaadile lisaks märgiti ära 10 noorsootegu. Möödunud aasta oli eriline selle poolest, et paljud tegevused olid seotud Ukrainaga. Suured teod Tallinna noortele võitis Haabersti noortekeskuse õppeaed. Aia õppetubadesse oli kaasatud üle 1800 noore. Tallinna noorte suured teod auhinna pälvis aga mullu aprillis toimunud toetuskontsert Ukrainale Maailm, mis jääb meile. Selle algatas 18-aastane Tallinna vanalinna hariduskolleegiumi abiturient Ingmar Kivilo. Teda esindas täna aga ema. Ingmar on täna Bostonis, kuna ta õpib esimest aastat seal Berklee College of Music ülikoolis. Noortel oma esimese väga-väga suure ettevõtmise korraldamisel on ilmselgelt mentoreid vaja. Tallinna aasta noore vabatahtliku tiitliga pärjati Evelina Hassanova, kes panustab Tallinna Läänemere gümnaasiumi õpilas omavalitsusse, kooli hoolekogusse, kooli kivaprogrammi ja Tallinna linna noorte volikogusse. See andis mulle uued sõbrad, sõpru andes. Andis mulle uue kogemuse rääkides võõrkeeltes, andis mulle võimaluse võtta osa erinevates projektides, isegi rahvusvahelistes projektides. Tallinna aasta noorsootöötaja tiitli võitis aga Valdeku noortekeskuse töötaja Eveli Pajula. Väga eriline tunne, sest et aasta noorsootöötaja ei ole ma lihtsalt ise, sest ma olen, vaid see tähendab, et keegi on mind märganud. Ja ma tean, et antud juhul on see mu meeskond, kes
on mulle iga päev toeks ja see tunnustus ei ole mitte ainult mulle, vaid mu meeskonnale. Tänaseks on Valdeku noortekeskus täielikult loobunud ühekordsetest nõudest, vähendanud printimist ja ühekordsete vahendite kasutamist. Hästi palju toodi välja tööd ukrainlastega, ehk need noored lapsed, noored inimesed, kes siis tulevad sõjapõgenikena siia Eestisse, et nendega aktiivselt tegeletakse ja seda me kindlasti ka tahtsime rõhutada, sellepärast, et see on igati tänuväärne ja oluline ettevõtmine. Välja jagati 5 auhinda suured teod. Lisaks märgiti veel ära 10 nominenti. Pronksi tänav muutus tänasest 2-suunaliseks ning ka Jõe tänaval on mõlemas suunas liiklusele avatud 1 sõidurada. Algas ka Vana Kalamaja tänava rekonstrueerimise järgmine etapp, mis mõjutab liikluskorraldust Toompuieste ja Nunne tänava ristmiku ümbruses. Narva maantee ja Gonsiori tänava vahelisele liivale ja tänava suunalisele sõidurajale lisandus teine sõidurada ning antud lõigul saab tänasest liigelda aga Ahtri tänava sadama suunas. 1+1 liiklus säilib kuni tee avamiseni vähemalt 1+1 liiklus. Kui tekib võimalus avada mõned lõigud varem, siis me seda kindlasti teeme. Võib juhtuda, et kohati on mingid lühiajalised sulgemised, nendest anname ka eraldiseisvalt teada, aga üldises plaanis kuni sügiseni välja peaks tee olema sõidetav mõlemas suunas. Aga Raua tänav, kui kauaks jääb suletuks, kas siin võib ka kevadel juba ühe sõiduraja avada? Töötame selle nimel, et Raua tänav saaks kevadel vähemalt ühe suunalisena tõesti avada. Tänasest muutus liikluskorraldus ka Toompuiesteel Balti jaama juures. Ümberkorralduste ajal säilib juurdepääs vanalinnale Nunne tänava kaudu vaid Tõnismäe poolt tulles. Vasakpööret Toompuieste poolt tulles Nunne tänavale teostada ei saa. Toompuiesteel muutub natuke tööde front ja see tähendab seda, et peamine autoliiklus liigub Balti jaama poolsest suunast pigem vanalinna poolsesse suunda ja teine oluline muutus seal puudutab ühistranspordi peatusi, mis osaliselt nihkuvad mõnikümmend meetrit eemale, mis tähendab seda, et need, kes kasutavad ühistransporti, peaksid seal olema eriliselt tähelepanelikud ja varuma natuke rohkem aega selleks, et jõuda kas bussile või trollile. Ja see muudatus Toompuiestel kestab kuni maikuuni? Ja kevadel peaks siis seal olema töö lõpetatud ja siis juba saab suuremas osas kui praegu see tee liiklusele avada. Tallinn tunnustas ka tublisid hooldusperesid, kes on võtnud oma tiiva alla lapsed, kes ühel või teisel põhjusel oma päris vanematega enam koos elada ei saa. Hetkel on Tallinnas selliseid peresid 30, kuid asendus hooldusel lapsi on üle 200. Hooldusperede vastuvõtt on juba mitmeid aastaid kestnud traditsioon, mille eesmärgiks on tunnustada ja kokku tuua neid tublis inimesi, kes vanemate hooleta jäänud lastele vajaliku tuge ja armastust pakuvad. Üritusel osalenud Reili ja Ivo võtsid 2 aastat tagasi oma perre vanematest eraldatud tüdruku, kes kiiresti uut kodu vajas. Täna on ta juba 4-aastane. See on olnud hästi pikalt mul endal plaanis, kuna minu ema on lapsendatud ja ma tean, kui palju annab lapsele juurde see, kui ta saab kasvada ikkagi koos ema ja isaga. Sellises peres, kus iga päev temale pööratakse võrdlemisi palju tähelepanu ja hoolitakse sellest, et kuidas ta areneb ja kuidas tema arengut kõige paremini toetada saab. Et on suga tõesti üks päiksekiir meie elus. Lapsi, kes asendushooldusel on Tallinnas 219. Enamik neist elab pererühmades lastekodus, kus on ühe rühma kohta 6-8 last. Abilinnapea Bettina Peškina avaldas lootust, et teehooldusvanemaks võtab ette aina rohkem Tallinna inimesi, kuna lapsi, kes vajaksid stabiilset pere, on palju. Tegelikult need pered teevad seda mitte selle tunnustamise nimel, et see on ikkagi, mõtleks niimoodi, et missioonitundega inimesed, kes tahavad teha rohkem ühiskonna meie tuleviku jaoks ja nende laste jaoks, kellele on see väga-väga vajalik omada selliseid tähtsaid täiskosvanud kõrval. Mõned lapsed, kes hooldusperesid vajavad, on varasemalt traumeeritud ning vajavad erilist hoolt ja tähelepanu. Emotsionaalsed reaktsioonid on neil tihti äärmuslikumad kui tavalistes tingimustes kasvanud lapse puhul. Seetõttu peab hooldusvanemaks saaja läbima ka spetsiaalse koolituse. Alguses ikka oli, proovisid, katsetasid, et erinevad praegu juba, no, juba rahulik. See on mul oli ammu juba mõttes ja ma olen väga õnnelik.
et ma seda ära tegin ja et ma elan niimoodi. Kel on soov hoolduspereks hakata, siis tuleb kõigepealt ühendust võtta Sotsiaalkindlustusametiga. Hoolduspereks saamisel ei ole vahet, kas ollakse abielus või elatakse hoopis üksinda. Peamine on, et inimesel oleks lapsele pakkuda armastavat ja stabiilset kodu. Salme Kultuurikeskuses esietendub Tallinna Linnateatri uus lavastus Poiss, kes nägi pimedas. Tegu on lavakunstikooli lõpetanud Marta Liide-Jakovski esimese Linnateatri lavastusega, mis räägib poisist, kelle mõlemad vanemad on pimedad. Poiss, kes nägi pimeduses. Just nii kõlab Tallinna Linnateatri uus lavastuse nimi, mis esitab küsimuse, kuidas nägemispuudega inimesi tänapäeva ühiskonda kaasata. Salme Kultuurikeskuses etenduv näidend on Marta Liide-Jakovski esimene töö Linnateatri näitlejatega. Üheskoos piilutakse pimedat ellu ning püütakse edasi anda muresi ja probleeme, millega nad silmitsi seisavad. Lavastuse tarvis käidi trupiga ka Põhja-Eesti pimedate ühingu liikmetega tutvumas, et inimesi võimalikult siiralt portreteerida. Me kohtusime pimedate ühingu liikmetega. Jaanika Johansson abistas meid, kes siis juhendab Terateatrit, mis on siis pimedate teatriring. Ja Jakob Rosin on meile toeks olnud ja väga palju harivaid erinevaid teoseid on kirjutatud. Lavastus viib publiku ühe tavalise Läti poisi ellu, kelle teeb aga eriliseks fakt, et mõlemad tema vanemad on pimedad. Ainsa nägijana peres tunneb poeg kohustust oma ema ja isa aidata, kuid tal tuleb ka endal leida tasakaal, kuidas siiski ise eakohaselt areneda. Kuidas see vanemate pimeduste ja tegeluskuju sellist arengut või kasvamist on mõjutanud? Väikse lapsena ta eriti palju isegi ei mõjutanud niimoodi perekeskis olles. Aga kui see laps läks kooli, ja ta kohtus inimestega, kelle vanemad on nägijad ja ta avastas, et seal ei ole enam ühtegi inimest, kelle vanemad on pimedad, siis sealt hakkab see konflikt nagu selles mõttes pihta, et kuidas ühiskond suhtub inimesse, kelle vanemad on pimedad. See on, ma arvan, peamine asi, mis teda nagu kasvades mõjutab. Lavastaja sõnul on valus tõdeda, kui vähe on puuetega inimeste vaates Eesti ühiskond nõukogude ajast edasi liikunud. Just selleks, et oleksime avatumad ja hoolivamad, on ka lavastuses nende inimeste mured meie ette toodud. Meil tekkis näitlejatega väga hea klapp. Teater on, kõik osakonnad on väga tugevalt olnud seotud selle lavastusega, kõik on aidanud kaasa, et saaks konkreetselt see lavastus sündida. Nii et tunne on hea, loodame, et publikuga koos läheb kõik üha enam õitsele ja elama. Lavastus esietendus 11. veebruaril ning seda mängitakse aprilli lõpuni. Huvilistel tasub kiirustada, kuna paljud etendused on juba välja müüdud. Sul on täna ajalugu? Jah. Mul ka. Alanud nädalal on tulemas lumelisa, aeg ajalt paistab päike ja õhutemperatuurid langevad paiguti kuni 20 külmakraadini. Homme sajab lund ja külma tuleb kuni 9 graadi. Öösel on pilves ilm, öö hakul sajab lund, tuiskab, pärast keskööd saju võimalus väheneb. Puhub valdavalt ida- ja kirdetuul 5-10 ja puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on pilves ilm, aeg-ajalt sajab nõrka lund. Puhub kirde- ja põhjatuul 4-9, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, aeg-ajalt sajab kerget lund, puhub kirde- ja põhjatuul 2-8 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, enne lõunal võib kerget lund sadada, puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi. Öösel vastu neljapäev on muutliku pilvisusega sajuta ilm, puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis. Hommikuks pöördub lõunakaarde ja tugevneb 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -11 kuni -14 kraadi. Päeval on pilves selgimistega sajuta ilm, puhub lõuna ja kagutuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 20. veebruar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealin.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!